Sin esa ay agew sin em-emeyan mi sin pankararagan, waday inabat mi ay balasang ay bag-en ay nalaing ay manpontos tan kinapet di anito. Begew din kinalaing na ay sana, ad-adoy pilak ay al-alaen di nakinbag-en en sisya. Inon-onod nas dakami en da Pablo, yan kanana ay nangibogabogaw, “Da naey ay ipogaw et mansilsilbi da sin Kangatoan ay Diyos! Ibagbaga da di iyat yo ay maisalakan!” Pigay agew di nangiyatanas di enggana ay binmonget si Pablo. Pag nan sagongen yan kanana sin anito, “Begew din panakabalin di ngadan Jeso-Cristo, taynam man sisya.” Et kinmaan din anito ay dagos. Idi inammoan din nakinbag-en en sisya ay namaga din pansapolan das pilak. Kagamdot da en da Pablo en Silas et ingalalad da ay nangiey sin kad-an di tuturay di ili. Pag dan idarum sin hohowis ay dinotokan di taga-Roma yan kanan da, “Da naay ay Judio et golgoloen da din ili tako, tan din og-ogali ay nit-itdo da et kontran di linteg tako, yan adi mabalin ay onodan tako ay Romano.” Dowan pay naitapi din kaipoipogaw ay manbogbogaw ay mangipabasol en daida. Siya et di, nanlabosen din hohowis daida et pasoplit da. Idi palalo ay sinoplisoplit da, pag dan ibalod et inbilin da sin guardia ta dadlonan bantayan. Isonga din guardia et in-eynas daida sin kuarto sin eddogo na, et inpeey na din siki da sin nalolokawan ay nandimilan di dowa ay tabla, asi na pan-ipiten. Sin gawan di labi pay, mankarkararag ya mankankanta da Pablo en Silas ay manaydayaw en Diyos dowan et pay dengdengngen din iib-a da ay balod. Idi siya et di, wada et di kaeegyat ay yegyeg ay palalo ay nangikiweg sin balodan, yan nankabkatan din eeneb, dowan et nankakakaan din kadina ay naiposas sin kabalobalod. Idi binmangon pay din guardia yan inila na ay nabobokatan din eeneb. Inoksot nan kampila na ta peslena koma din awak na, tan kanana en linmayaw am-in din balod. Ngem nanbogaw si Pablo ay nangwani, “Adim peslen awak mo, tan deda kamis na am-in.” Siya et di, kaayag din guardia sin iib-a na ta ieyan da si silaw. Pag na et dalasen ay senggep sin kad-an da Pablo en Silas yan mandokmog ay manpaypayegpeg sin sangoanan da. Pag nanpabel-ayen daida sin bel-ayan yan kanana, “Apo, sinoy masapol ay amagek ta maisalakanak?” “Mamati ka en Apo Jesus et maisalakan ka, pati am-in dakayo ay bemeey.” kanan da. Pag dan ituloy ay mangikaskasaba sin kalin di Apo en daida am-in ay bemeey. Deda ay gawan di labi, in-ey din guardias daida sin kad-an di danom ta owasana din sugat da. Makdeng di, pag et manpabonyag, pati da am-in ay bemeey. Asi na pag-ayagan da Pablo en Silas sin beey da ta pakanenas daida, et naragsaragsakan da am-in ay bemeey begew sin namatian da en Diyos. Mapat-apay, binaan din hohois di popolis ay en mangibaga sin guardia, “Ibolosam din ipogaw ay dasana.” Iso nga kanan din guardia en Pablo, “Kanan din hohois en maibolosan kayo en Silas, en kayo ngarud, ngem igiginek yo kod ay komaan.” Ngem kanan Pablo sin polis, “Pinasoplit das dakami ay binoboyan di kaipoipogaw ay adi da binmistigal agan o, pag dan omibalod, yan Romano kami met. Yan nay et ay layden da ay igiginek mi ay komaan mo. Adi met mabalin. Olay omali din hohois ta daida di mangitlod en dakami ay komaan.” Inmey din popolis ay en nangisodsod sin hohois et inmegyat da sin nanngean da ay Romano da Pablo en Silas. Iso nga inmey da sin balodan ay en manpakumbaba en daida. Asi da pay inpango sin bel-ayan et kedawen da ta komaan da sin ili ay doy. Komaan pay da Pablo en Silas sin balodan, pag dan emey sin beey en Lydia, et nakingalat da sin mamati ay nasinop sidi ay mangipapigsa sin nemnem da. Pag dan madipos.